Dekat dengan Bapak siapa, Pak? Pak Arifin. Pak Arifin. Inggih, ini ulun umpat betakun, Pak lah. Ya. Untuk tenan-tenan Pasar Wadai Ramadan nih yang ada di Siring 0 kilometer nih berapa buah, Pak? Rencananya 200 buah. 200 buah, Pak lah. Ya, di luar tenda-tenda gitu kan. Kalau tenda-tenda kita belum tahu berapa-berapa tendanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini, tangah hari, ulun handak membawa pian bajalanan ka muka Siring 0 kilometer untuk melihat atau menonton. Kita hari ini handak berjalan ke muka kantor gubernuran yang lawas lah, yaitu untuk melihat, apa ya jar urang tuh, pembangunan tenan-tenan atau kios-kios untuk Pasar Wadai Ramadan di 2025 nih. Nah, jadi ulun handak membawa pian ke situ, handak melihati bujuran kah di situ andakan Pasar Wadai tahun ini atau kada kah? Jar habar di sini pang. Nah, jadi hari ini ulun bawa pian ke situ lah. Kita hitungi berapa tenannya, apa aja kena di situ nang diulah buhannya. Nah, umpati ulun tarus lah, jangan pian skip-skip karena di sini seru. Kita handak dah parak bulan puasa. Siapa tahu buhan pian kena handak menukar wadai kah pembukaan ya kalo, atau handak bejajalanan wara. Nah, ngabuburit kah jar urang tuh. Sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan diberikan selalu kesehatan, dilancarkan dalam mencari usaha atau dilancarkan setiap dalam berurusan, dibanyakakan rezekinya, diluaskan rezekinya, dilapangkan segala urusan, dimudahkan urusan pian seberataan, dan dikabulkan segala hajat nang pian handaki di tahun ini. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kita sudah ada di muka pasar lama nang babisnisnya atau jualannya nasi kuning. Nah, di sini wisata nasi kuning buhannya lah, karena ulun ulahkan videonya sakapan-kapan. Jadi malam ulun harus ke situ untuk melihat wisata makan nasi kuning, nasi bungkusnya bungkus daun yang wahini sudah lumayan langka. Nah, itu. Sekarang kita ada di Jalan, apa nih, Panglima Sudirman atau di muka Tugu 0 kilometer. Karena kita sandarakan kendaraan di sini, ulun mengonten nih lah, malah memberitahukan buhan pian apa aja nang lagi dibangun oleh bubuhan tukang untuk mengolah Pasar Wadai tahun ini. Jangan di-skip-skip lah. Lawan jangan kada ingat untuk me-like lawan men-share, subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Biar pian bisa mengikuti informasinya tarus. Check it out. Nah, buhannya, ini kena sagan Pasar Wadai Ramadan, adanya di Siring 0 kilometer, tepatnya di muka bekasnya kantor gubernuran Kalimantan Selatan bahari. Baru tahu ada berapa nih. Kita cek dulu lah. Nah, ini kira-kira ukurannya berapa nih lah? Halus aja buhannya ini nah. Ukurannya halus. Satu setengah aja kalau ini nih. Nah, sini ini berseberangan kanan kiri. Nah, nah, ini pas di apa nih? Tenda. Kira-kira sudah ada ampunnya berataan lah nih. Tendanya diisi berataan kayaknya lah. Sudah, tapi buat dinas berataan. Oh, dinas berataan kah? Wah. Bagian PKL pang, PKL kawa lah, kada kawa? Ujar infonya tuh ditiadakan. Ditiadakan lah. Infonya tuh. Jadi khusus dinas-dinas lah. Dinas ditiadakan untuk PKL kaki lima. Nah, tahu lagi perombakan siapa ya. Nah, ujungnya sampai di sini, berarti inya kada sampai halte situ buhannya lah. Jadi pas di sini nah. Nah, kondisinya. Nah, di sini sampai sini. Pasar wadainya. Ulun maulahakan liputan singkatnya aja dulu, kena amunnya sudah tuntung kelihatan ulun ulahakan pulang. Ini progres awal membangun. Ini rencananya dibangun pakai hatap daun. Jar tadi info jua oleh orang yang kada hakun disambat ngarannya, alias kada hakun di video. Ini hanya diisi oleh dinas-dinas ya. Jadi untuk PKL kemungkinan akan dialihkan atau dikepinggirkan di bagian tertentu atau kayak apa, karena diadakan rapat lagi ya untuk berikutnya. 145 tenant, banyak. Nah, ini bahannya dalam. Nah, ini jadi tinggal pasang, ini sudah berakit. Nah, ini kebujuran tukang lagi istirahat, jamnya jam istirahat nih lah. Nah, tuh, itu ada pengawasnya. Polisi, Pamong Praja. Jadi di kawasan Siring 0 kilometer, tepatnya di muka kantor gubernuran yang lama lah. Di sini kena Pasar Wadai Ramadannya. Ini tahap pertama pembangunannya lah, jadi belum ada hatapnya karena hanyar. Kena karena kalau sudah pina parak jadi, ulun ulah pulang. Siapa? Oke, jakla. Nah, banyak kayu-kayunya nih. Nah, ini kena hatapnya hatap daun biar langkar. Nah. Paman berapa buah, Paman, diulah, Paman? Berapa buah jar? Pian takun itu kepala gawi yang bagi langsung. Oh, itu kah? Nggih, ya. Betakunnya. Nggih, terima kasih, Paman lah. Iya. Mantap nih. Iya. Nah, ini. Ini dua langsung provinsi lawan kotamadya buhannya lah. Dekat dengan Bapak siapa, Pak? Pak Arifin. Pak Arifin. Inggih, ini ulun umpat betakun malah. Ya. Untuk tenan-tenan Pasar Wadai Ramadan nih yang ada di Siring 0 kilometer nih berapa buah, Pak? Rencananya 200 buah. 200 buah apalah? Ya, di luar tenda-tenda gitu kan. Kalau tenda-tenda kita belum tahu berapa-berapa tendanya. Jadi tenda ada jua selain yang bangunan ini? Iya. Oke. Terus untuk sepengetahuan pian yang ini disewakan atau dinas-dinas aja, Pak, yang mengelola? Kurang tahu pang. Kurang tahu pian lah. Karena kita sekadar pekerja aja. Cuman kan yang mengurusinya buhan dinas gitu. Buhan dinas lah. Nah, untuk spesifikasinya tadi, Pak, dari misalkan kayak bahan atap atau apanya itu apa aja, Pak? Yang untuk tiang galam. Tiang galam. Yang untuk bagian atasnya kayu, bagian atapnya multi sama vinil. Nggih. Sama atap daunnya adalah rumpianya bagian depannya. Jadi supaya diolah ada kesan kesannya tetap ada tradisional. Tradisionalnya. Atapnya jadi satu kah atau satu-satu, Pak? Atapnya langsung memanjang. Langsung memanjang jadi satu lah. Beplafon kah? Bentukannya rumah Banjar. Beplafon? Kada beplafon, karena kan sudah pakai multi, pakai plywood kan sudah. Kira-kira berapa hari, Pak, selesainya dari target? Ya, minimal kami itu H-2 atau H-1 tuh sudah beres. Sudah beres semuanya. Berarti Makanya kami mengerjakan siang malam. Sudah, oh, siang malam nih? Iya, sampai jam 12. Sampai jam 12 malam buhannya. Nah, saking handak bagusnya sidin meulahkan wani lembur, Paman lah. Iya. Oh, kayak apa lagi sudah. Jadi bila bulan puasa nukar wadainya di sini aja, jangan ke lain. Iya. Jadi buhan dinas kan merasa apa jar orang tuh, berhasil lah kita mengolah pasar wadainya. Iya. Itu nggih. Nah, itu tadi ulun ucapkan terima kasih Bapak Arifin. Bapak Arifin lah. Ya, nggih. Sama-sama. Mudah-mudahan sesuai target pengerjaannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, itu tadi buhannya lah. Pian mendangar saurang kalo lah dari kepala pengawasnya yang meolah tenan-tenan untuk kios bulan Ramadan kena atau pasar wadai. Jadi di sini kiosnya sekitar 200, belum termasuk tenda-tenda yang lain, karena di sini bergabung antara Dinas Provinsi Kalimantan Selatan lawan Dinas Kota Banjarmasin pasar wadainya. Jadi jadi satu di sini. Jadi antara gubernur dan wali kota bersatu. Kada seperti yang dibayangkan orang yang biasa bersaing gitu lah. Alhamdulillah. Amunnya buhan para umaranya nih dekat, nah, rakyat kan jadi nyaman jua tuh. Jadi kada saling apa, salah menyalahkan gitu ya lah. Nah, mudah-mudahan dengan bulan suci Ramadan kena bersatunya pemimpin dua nih, maka kampung kita Banjarmasin dan sekitarnya akan jadi lebih baik lagi. Baik dari sisi keamanan, sosial, budaya, bahkan ekonominya mungkin akan lebih baik lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Sekarang kita ada di penghujung perjumpaan. Nah, jadi ulun minta rela, minta halal, minta ridho kalau ada salah kata atau kalimat yang menyinggung pian. Mudah-mudahan videonya bermanfaat buhan sagan kita seberataan untuk informasi bulan suci Ramadan kena. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.